Pirthe ke plangcheng pen langdam lo prutang te hongharia dhorom henlo nangke klangcheng pule pudam seta henuni. Bangso karbi honghari anim kiri mate chuarkli chuphejo tum ansose jakong horang kachelong jia phanpura karbi guru sarching rumamai amahang pathek ponsi piniarni anabangke ningkan troksi nang plengtanglo. Bangso ningkarong pen gidam tang chitini phai create shokarni dipurong sopialong kedo Golf Boys Higher Secondary School pathuak lamalong indeng troksi KKCA mahang kithegani talon pondo. Bangso hut KKCA mai phu dhon sing teron kichari ponamai long aluhi sarpoman pen karbi long autonomous council CEM madhuram nekthe kachetong dunalong agriculture board chairman Mohan Singh tiso karbi recho long sing rong hang pendang lok kyong dung atum chitong dun ilitum karbi honghari tum stame aphiong aphai nang bomsi Kevangji aphai nang jumbom abangkali lapen ilitum karkli ka phejo hurabangke horabangke nang sot puwoi phisita guru saratum hor kijun aphai bang pajum hekramate hor ki junje pin akuru sar anong e kachapalong dunja phana bangsi bor inang popusi man pengalohi agriculture board chairman Mohan Singh tisopen ningje pon bangso phi kachetong dun KKCA rotum armu nang kachetong ki ongnai lapen ki du ki thak kachepang thirmate discipline atum aphan nong istame pipajir ponlo bangso phi KKCA tum ki claim ki dama puthak sitame epak lo ki mo sitame kachetong dun aluhia tum pen ingpupon Bangso phi board chairman Mohan Singh tisopen phirangke thengno kaning je ponthu karbiaron bari matum stame non ke kachingru madim dolo lasike bangjia ningkana hurabangke CEM ronghang ki puateng pen KKCA tuma phan stame lakh atangka karbing autonomous council pen pidun popusi ningje ponthu ningkarong ngai gela hello itum karbi honghari atum tame made karbiaron bari tum stame non ke ningkan ne sepen kachingrum dolo ache ma itum langam sinang irthe kithibe chengpen mane munut munor kithibe chengpen danglok non puan tame itu chip kar kabe jo hello kar pirthelong wangbom adhorom ke la non itum karbi karba katum ke koibom adhorom hello la sipini akapega dhorom atumke ega chingwa ya ching saido seta meli karbi aron bare matumke chingwa ching saidi awe sidame non KKCA pen cepati piponpo alang itu non piningan ke ningkan foksian le tanglo kasi alang teman turun lagi lason foksi muninga bangke lahan sose ini tum kapo kawe tame cakong dipitun pen lahan sose anong angtong wasi regia pan itu boli tunang wapen CEM salamat setame fun pen teman kuduno ningkan sekpen lakh atangka bangke council pen piponpo kusi CEM sar pandak penoi kusi hukum nang kilo. News report Carbing Long Life.